Kahil State People Democratic Party neka HSPDP, kalapan pau kajing persya, halor kajing temu jong ka sarkar. Banwanra eklentirel hapo kajala leng baga East Jente Hills, kelempat biang kilat jingada ki baklain. Uba kepi pangyang presiden jong ka parti habai keren berkinatok kubor, hene kasngitok ding hadim balawai ka jingalang. Ulong baka parti kumpa kala persya nadu ka basdang. Kan umpat kwa bani keren eklentirel hapo kajala kerba ka sarkar. Kampat pentri kami ki ain ki baklain kum ka ILP. Ka parti hakan kasngi kalai keren ru hakabayade baka reservation polisi. Barkum juru kalapan pau kajing persya, kajing temu jong ka sarkar pedang ban pentrika meka uniform civil code neka UCC. Arjen CEC menta kasi jong ka HSPDP nilayo balikan kat tu nitili ki kam ki lentai sani bha away kadai hagwidai bat ka reservation policy kabaar kadai bat ka UCC hagwidai bat ka reservation policy roster kum ka parti ni kong ang pau isungu ya ka sarkar ba kani ka sarkar kalala pan pendep kat tu kani ki benta kabadai bat ka reservation roster kabaning kong kalong ba nisungu ba ka sarkar MDA 2 kala amen no ya ka clause D jong ka OM ka ba 10 tarik Mei 2004 halor ka tu ka benta ka ba yedai bat ka jing pentai kami ya ka reservation roster de katkum ka jing ya dan lang jong parok ki political parties haka pinla haka minutes jong ki all party meeting ar kunai tarik Mei arjar kulai bangi laya telilang jong baru political party lain no go BBP kam dan bentah ka sina marba ka abstain ya ka jingilang jong ka party all party meetings ban pentri kam ya ka roster in prospective manner not in retrospective manner te halor gani ngilayo ru ya ka OM ka batmai kat sautri Jun arjar kulai baya katei ke jing pentri kam ya ka roster kalong ha ka prospective manner te ya kaning pau di sumu ya ka sokar ka bal shim ya katei ka jing ajing mutu all party meeting ka artmetri Mei arjar kulai kebaar pat hadin ke jing grand issue ba ka sarkar MDA 2 haka arpun nyotrik jong Jun arjar kulai kalapan bayiru ya ka OM jong ka katkanai spa new husau ka boong ba baro kini ki vacancies ke badai jong ki garo kategori bala ban fill up da kinu ki jai pendri garo la ka dei na ka state ni Bombay na ka state tiya kaniru na kaliang ka government den ba cabinet aka ba mangi ko party dan way minister pasya clear bangilayo i but dangnin ka singiru ngilawat yung tip baka sa notification ba nadu nangni syakman ya baro ki vacancies jong ki garo category and pendap da ki brief ki badai apo kajalan ke liahi te lo kini isu nanta ka kam ga banginang sa ban pendap bakat kum ke jing tha ke chairperson jong all party meeting ban wanra ya ki suggestion sha ka sarkar ha ka ba kan expert committee kan ha ban kami te menta ka singi ni pala ban IFI ya ka ya ki jing ajing mo jing berkhoi namar ba baro ki bangila yo lum na ki remember alum ta ka singi kinang don ki bangi haban kumbe khamba hamre ya kan ni sa pentip sha ki lat patai ke ward chopi bar pintip shi pai ba berkhoi ba SPDP ka don kinde por ban tre pandap yang ni ka banta shab ni submit ya suggestion sha ka sarkar jila alor ka reservation policy but wedi bat ke UCC kumbang itip bakari India jungi ka thu un patrikam ya ke UCC uniform civil code ke bakiong nakaliang jungi leng bau MDC jungi na ya kren nalade kung vice president nang top jagalo commission kabalong ringkat bat ke jingmut jung ka parti bangi persya ban patrikam ya ke UCC hapo kani ke cai jungi hapo ke jala ke jungi
kabadai ke jala kabadai itu kerpang lepa kum kadaka shidu area te kum ka parti da kajing snokhya da kajing snokhya naga banta ya kajing long kerpang kriti dustur jong gari be ke jongi kajing ngai jong gari be ke jongi ni sumudai man ong bangin persya ya kajing wanra dan kajing prekam ya ke uniform civil code ko gari ke be ke jongi ke jala ke jongi ke jai uni ke jongi but haga juga por ngila rai naga bantaban pen sumutu siya ka sorkari ka concern jongi kum kawai ni ka parti ka badon haga ni ka MBA 2 ka bangi juwanra ya ki mat ki jura ka jongi kalong bangin pentip siya ka sorkar walang idon minister bangi persya ya ka ni ka jingtumu jong ka sore ni kari india juwanra ya ka rekam ya ka UCC hapo ni ka jela jongi